mucha gente que enfrenta ese estado de conciencia sin preparación, pues al sentir todo lo que está sintiendo de todos los demás que los está rodeando, pues te vuelves loco, ¿no? Porque puede ser muy negativo, ¿no? Ok. Por eso precisamente la recomendación de hacerlo en un lugar en la naturaleza, ¿verdad? Con gente confiable, pues, o sea, y de preferencia que no sea mucha gente también, ¿no? Claro. Porque te estás enfrentando a algo nuevo, ¿no? Sí, y aparte, pues no sabes qué también traigan las otras personas de Exacto, energía, así es. de pensamientos, de cosas, Y ¿verdad? que al estar en ese estado, pues aflora todo, ¿verdad? Ok. Entonces sí, me tocó ver casos bien dramáticos también, ¿verdad? Y casos muy, muy como magníficos, ¿no? ¿Cuál sería la palabra, no? Pues yo no sé, para mí, te digo, fue mi antes y después, ¿no? Y ya todo lo demás pues se deriva de ahí.